Tini Mars tali salcisni salmari Tipra motha party ni mi keplai engjak MLA rok smai tangnai Pro-Tem Speaker Binay Buson Das ni bwskangwo. Smai tangmani ulono nukjaknai soi joba hwnwi bubagra boni social media ni bisingtwi suikha tei ochobano mungrokha Mission 13. Mar salmari sangrong salwi phungo Arunachal Pradesh ni Indian Army ni sita helicopter derawai karaimani koktwma mandala ni bolongo. Arunachal Pradesh ni Indian Army ni sita helicopter derawai karai thanio khorongni ni langma kamakha ma joyonto tei Lieutenant Colonel BVV Reddy ni. Mar salmari sangrong salni phungo yaksi bodol ni geplai engjak krok smai tangkha Pro-Tem Speaker Binay Buson Das ni bwskangwo. Yaksi bodol ni smai tangthani o nukjakli ya Congress bodol ni keplai engjak khorok tham MLA no abo bai khanajagwi tongkha hono hanas thungkrunggo. Minister NC Debbarma ni bisajak Joyanti Debbarma no barjaya farjaka haste hafang ni enggai Child Rights Protection Committee ni chairperson. Sangrong salo Tipra motha ni enggai kaisak kusuk berem committee khajak kha thangnai songmari ni kwbui no seri daina bagwi. Bodol ni MLA Ramprasad Pal ni mengwi social media tei podhe por kok hamya chaya pirjakui tongmano kok philroka kokthom ni paising tei Sraisrai sakha BJP ono tongo tei tongnai hwnwi. Koktwma bulaio kajak bisini sini bagwi alongo sobjak kha bwrwi bisa Omar Khaya no romphemani bagwi hwnwi Sante Bazar Debbarma.